Siyasithanda xa sifike apha abakhalo sibane siphumela. Ibe ngathi siyiva le nto yenziwa kanti siyiva sibam. Ngexesha kuzukiswayo, ngexesha kuthwana. Ukhona indlela uThixo asikriyeyithe ngayo. Usikriyeyithe into yoba ngaba sibe sober because sikhona abazalwane. Njengoba abazalwane bedwanguza bebanjiwe ngumoya, uPeter yena uthe because kuye ngokufuneka kuvele imessage ngale nto yenzeka because yintaba. After kwenzeka yonke le nto kufuneka iyi-interpretile le nto. Hayi ayithethiwe bazalwane. Kunje nakanje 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 nakanje. Iintaba zimele loo nto. Yiloo nto xa ethetha uPaul athi singonozakuzaku bemfihlelo. Sikhona bazalwane. Yintaba, uthethwa yintaba leyo. Ingxaki esinayo abafuni kuphela. Niyaba khona abantu abakhanya ndiyakhonza qha ndikhonza kwi-DS. Ukhona phezulu indaba sis. Every Sunday. Oba kanti buya enkonzweni ndifika ndifuthi DS andithi ngibuye enkonzweni. Andithi ngibuyaphi. Hey Jesus, hallelujah. Kanti xa umzalo unzima why uPaul athi xa ethetha lijongana nezalwane ngicela umxelela le nto yokuba ngaba kuni ndinguyihlo. Uthi uPaul usitsho bazalwane baseKorinte uthi kuni ndinguyihlo ndiyanizala uKristu. Uthi bakhona abanye abangogxa bam uthi bona bazimentors kuni kodwa mna ndiyintaba. Yiloo nto kubaluleke kangako ukuthi when ukwi-local church, i-local church yakho ibaluleke ngohlobo lento yokuba ngaba phaa kulaa local church uThixo wenze into yokuba ngaba kube khona intaba ezokubonisa, ezokuveza, ezohamba nawe kwi-dimensions of the spirit because ingakhange ibe khona laa ntaba. Glory to Jesus. Kukhona indawo mangeze ufike kuzo nabakhona abazalwane nje aba-ordinary naxa bevutha bavutha ordinary, naxa becula bacula ordinary, ama-voice amnandi kodwa siyababona intoba ngaba khaba besentabeni zikhona izinto abangazibonanga. Then uzova kube khona omnye umvuthi yina nkosami nanku into endenza ndive igumbi elithile apha eZayoni. Ufikile kweli gumbi lomntu uphinde uvone uthi yini nanku. Glory to Jesus because ukhwele phi na entabeni. Masihambe ndivale ngohlobo jonga chapter 21 Revelations uzanifundela pha uverse 8 bavunqala uverse 5 uhle nayo bese ngivala kanje. Yilena ke xa ngabe sesifika xa sihambe efieldini sichaza lenkonzo uzodibana namaprotestanti amelanayo nentaba, amelanayo nentaba, amelanayo nentaba. Intaba could be a nation. Intaba, it's an authority. Intaba is the place of transfiguration, place of revelation. Glory to Jesus. Kuba ukhalo nolithetha ngayo bangena abazalwane xa befika phaa kuye bafike kumnyama, xa bephuma baphume kukhanya ngoba baphuma entabeni. Sikhona abazalwane baphuma kwi-dimension because when we talk of the leader of a leader, we are talking of the atmosphere. We are talking of a dimension. A leader is also a dimension. Is also an environment. Yindawo. Xa ufika apho kukhonzwa khona elocalini, kukhona i-leader, kukhona umpostile, kukhona umfundisi. Don't take that person ordinary. That's why the Old Testament kwakusiliwa nabantu abenza loo nto. Nditsho even seyikreqile i-leader kuthiwa umbulala kanjani umthanjiswa. Glory to Jesus because lithi iBhayibhile lithi abaprofethi bam awubenzi into awubalimazi